Awighnamastu Namo Sidham. Om Swastiastu. Para pangrenga sané dahat angayubagia, ri tepengan galahé sané dahat mautama puniki, menawi ta wénten lulut utawi uled ring karang druéné. Karang kalulutan. Cihna napiké puniki? Sapunapi panubahnyané? Dirgahayu dirgayusa para pangrenga, samatra saking Ida Resi Lingga Puja ring Griya Gablogan, nyamuhang Ratna Prawésa Bumi, tatwa ciri cihna indik karang kalulutan. Yéning wénten uled mapupul utawi lulut mapupul, lulut mambat kadi benang mambat ring karang druéné, lulut majalan marérod, sambung manyambung, tulia kadining benangé panggih raris ring karang druéné, lulut marérod kadi semut sedulur. Lulut maindengan ring umah yadin pekarangan, wénten i uled. Akéh ten kadi-kadi ring karang drué. Ring natar drué wénten ulud, lulut tan pasangkan. Niki cihna ala waspada ring kulawarga druéné, pamekasnyané majeng ring perti sentana alit-alit, oka-oka druéné patut kawaspadayang. Mangda cihna ala niki tan mamiruda maring kulawarga, yén manggihin lulut sakadi asapunika ring karang drué, sampunang lintang dening tigang rahina, karyanang panubahnyané, malarapan banten sorohan suda mala siki, pras ajengan sesantun, nasi pangkonan, iwaknyané ayam kelau abu. Nasi kelau etanding, kawisan esiki. Genahang ring tengahing natar, irika ida dané nanceb sanggah cukcuk, ring sanggah cukcuk puniki munggah daksina siki, nika pinih alit, ring sor sanggah cukcuk niki magenah wangi sané kapidarta wau, raris tetueknyané majeng ring Sang Buta Lanté. Sumangdané Sang Buta Lanté tan nguru béda ring kaluargan sang sané katibénin karang kalulutan. Asapunika kapidarta atepung miber kaketus saking cihna prawésa bumi, indik karang kalulutan. Dumugi dirgahayu sinareng sami. Om Santi, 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 Om.